Afro-réalité. Afro-réalité. Des informations et surtout des analyses qui se penchent sur les dures réalités africaines et remettent en question théories et politiques vicieuses à l'égard des Africains. On souligne l'effort de réveil et de ressaisissement des peuples africains avilis par l'histoire et surtout les erreurs délibérées de jugement du côté du monde civilisé. En bref, Afro-réalité est une tribune par excellence de conscientisation et de motivation dans l'unique objectif de faire triompher la dignité humaine. L'Afrique dans toute sa dimension. C'est Afro-réalité dans la matinale de Montréal. Chronique Romy Ménage, Brise Dabou et Casse Mentalité. Bonjour. Voilà, nous enchaînons avec nos dures réalités africaines dans le monde du sport. Nous avons déjà vu Surya Bonali et sa figure athlétique, le backflip Bonali, qui ont malheureusement été relégués aux marges du patinage artistique parce que le monde blanc, élitiste et codifié de ce sport, n'était pas prêt à reconnaître leur mérite. Oui, nous disons que le génie et l'excellence des afrodescendants peuvent déranger jusqu'à leur valoir la mort, jusqu'à leur valoir l'assassinat. Parce qu'ils incarnent cette puissance naturelle que les détracteurs peinent à démolir par tous les moyens depuis plusieurs siècles, mais en vain. Voici aujourd'hui un autre cas, un athlète hors pair qui, lui, aura connu une fin tragique. Il s'agit bel et bien de Battling Seki. Battling Seki est un excellent exemple d'un athlète noir ayant été victime du racisme systémique dans le monde du sport, en particulier à une époque où il était impensable pour beaucoup qu'un noir batte un blanc, surtout dans un sport aussi symbolique que la boxe. Qui était alors Battling Seki? Battling Seki, de son vrai nom Louis Mbarik Fall, était un boxeur sénégalais naturalisé français. En 1922, il devint champion du monde des mi-lourds en battant le français Georges Carpentier, une grande figure de la boxe européenne. Ce combat à Paris devait être une mise en scène. Seki aurait accepté d'arranger le combat pour perdre honorablement contre Carpentier, qui était la coqueluche des Français. Mais en plein combat, Seki aurait changé d'avis, estimant que Carpentier se battait réellement pour gagner. Alors, Seki se serait battu pour de vrai et l'a mis KO au 6e round. On lit quelque part, Battling Seki, ce nom sonne comme un coup de poing. Revenant sur ce combat opposant Battling Seki et Georges Carpentier, la réaction a été violente. Une partie de la foule a eu la victoire de Battling Seki. Des journalistes ont tenté de dénigrer sa performance et après ce combat serré, l'arbitre avait d'abord déclaré Carpentier vainqueur, notamment en raison d'une disqualification potentielle de Seki pour un croc en jambe. Cependant, le public présent au stade Buffalo de Montrouge a vivement réagi, scandant Seki vainqueur et exprimant son mécontentement face à la décision. Face à la pression du public général, l'arbitre est revenu sur sa décision et a finalement déclaré Battling Seki vainqueur. Et malgré cette victoire, Seki a été confronté à des controverses, notamment une disqualification ultérieure de la Fédération française de boxe pour des raisons diverses, dont des accusations de matchs arrangés et des comportements jugés extravagants. Il a été dépossédé de toutes ses médailles et la boxe française l'a largement rejeté. Battling Seki s'est exilé aux États-Unis où il fut accueilli comme une curiosité exotique, mais il n'a jamais retrouvé le même succès qu'en France. Il est mort dans des circonstances troubles à New York en 1925, à 28 ans, sans doute assassiné.
Battling Siki incarne bien cette époque où il était socialement et culturellement inacceptable qu'un noir domine un blanc dans le sport, surtout dans des disciplines viriles comme la boxe, où les symboles de supériorité physique et morale étaient en jeu. Ce cas illustre crûment le racisme systémique dans le sport, la tentative de contrôle des résultats pour préserver des hiérarchies raciales et la violente réaction quand ces attentes sont renversées. Toujours combattu, jamais égalé. Yo